Ratty sermon hive sheen on he Vi misganri Kalini Simon sac esprit Oh mon heart de reline Stu spare van moving to Darren Lane Tá sé anna spríúil agus tá lonradí dasa siúil anseo agus bháil é gachtainna é agus bhí a lán rudí anseo agus bhí an bungee jumping an ceannas fear. Bhín uachtaráis an rud is fearr. Bháil am na drumí. Sprálamund bungee jumping agus bhí an crackig going ag imirt cumá. Bhí sé das, for mí uachtaróta. Míid lán sásta go bhfuil tros ar fáil go bhfuil gaeilge ar siúil tríd an lé agus tá na páisí trééis annach chuid dibre chuirteach ann chun dúiseáil, seo dúis na gaeilgóirí is fearr sa scoil. Ni più per parligiani che non sa